Bingung kenapa si kecil sering ngorok? Sekarang ada cara meredakannya loh. Pakai madu Flybi dong. Madu diracik khusus dari madu murni yang dipadukan bahan herbal alami. Gak cuma bantu melegakan tenggorokan, tapi juga bantu menghentikan ngorok si kecil. Tanpa efek samping, aman dikonsumsi setiap hari. Apalagi madu Flybi sudah BPOM dan bersertifikat halal. Gak perlu ribet, tinggal beri 2 sendok madu Flybi setelah makan untuk melegakan tenggorokan dan mengurangi ngorok anak. Si kecil tidur lebih nyenyak bebas ngorok karena madu Flybi. Jadi mau kapan stok madu Flybi? Sekarang aja yuk, cek out di keranjang.